Kumwe abamenyeshamakuru ubwa mbere kugira ngo mudufashe gutanga ubutumwa bw'ibikorwa turiko turakora canke tugiye gukora nka Diaspora Ndundi, na cyane cyane nk'uko mubizi yuko buri ku mwaka utashe leta y'u Burundi yashizeho indwi yahariwe Abarundi baba mu mahanga kugira ngo bashobore kuza mu gihugu, bahure na leta y'u Burundi, baganire, baterere, bongere kandi bumve ijambo ry'indongozi. Kuri uno mwaka rero, nk'uko mubizi, ino ndwi yahariwe Abarundi baba mu mahanga izoba kuva ku itariki 29 kugera ku 31 z'ukwezi kw'indwi. Hanyuma iruhande y'ivyo rero, twebwe nka Diaspora Ndundi, diaspora idasinzira, yunze ubumwe kandi ibikorwa, twarashoboye gutunganya ibikorwa bitari bike, cyo twita side events, aho tuzogerageza kugira ngo duhure nk'Abarundi, ariko dukore kugira ngo duterere mu iterambere ry'igihugu. Uno munsi sinza kubabwira ibyo tumaze kurangura, ni byinshi, akanya ni gato, urabona ko dufise akanya gato ngaha, mugabo turafise uwundi munsi tuzobabwira ivyo twaranguye mu kiringo c'umwaka wose. Mugabo ubu tugomba kubabwira ibintu bikomakomeye twibaza yuko Abarundi n'amakungu bakwiye kumenya ibyo turiko turatunganya. Twaratunganije rero ikintu gikomeye, ico twise inkingi z'imbonakazoza. Nk'uko mubizi, leta y'u Burundi yarashizeho ico no kwita imbonakazoza y'igihugu, aho bavuga bati Uburundi mu 2040 buzobe bwifashe, mu 2060 naho buzobe buteye imbere cyane. Twebwe twabonye yuko nka diaspora iyo mbonakazoza ntishobora kuja mu ngiro mu gihe tutariko turabikorera akazi, yaba leta, yaba twebwe abandi baba hanze, yaba mwebwe abamenyesha amakuru, baba Abarundi bose bitwa ko bakunda igihugu cyabo by'ukuri. Twebwe twabonye rero ko twoba aba mbere nka diaspora mu guterera kugira ngo iyo mbonakazoza tuvuga twishike ko vuba bwangu. Kugira ngo twishike ko vuba bwangu rero, twavuze tuti reka turabe ikintu twoterera kugira ngo Abarundi n'Uburundi bashobore ku by'ukuri gushika kuri mwirya mbonakazoza. Nk'uko mubizi, ni ikintu cyiza cyane, hamwe tubishitse ko twese tukiriho byo turyohera rwose. Nico gituma rero twavuze tuti reka tugerageze dukore ibishoboka, tuzane rero icyo twise twebwe inkingi z'imbonakazoza event, akaba rero ari igikorwa kizokwama kiba buri mwaka, buri mwaka, buri mwaka, kugira ngo tugume twibukanya. Hanyuma rero twebwe, nk'uko mubizi, muri kiriya gitabo harimo inkingi, hakabamo n'ama objectif menshi, aho umwe wese afise uruhara azogera ko kugira ngo dushobore gushika aho dushika kw'irya mbonakazoza. Twebwe rero twavuze tuti irya mbonakazoza ntishoboka mu gihe ata nkingi twoba dufise ziyigize, apana zirya zanditse gusa. Twe twavuze tuti rero reka turondere muri mwebwe, mu Barundi bari mu Burundi, abo twita inkingi y'imbonakazoza, inkingi z'2040, 2060, ni ukuvuga abantu bashigikiye irya mbonakazoza, abantu biteguye kuyikingira no kuyigwanira kugira ngo tuyishikeko. Ntabwo rero twe tuvuga tuti uri inkingi y'imbonakazoza burya inyifato yawe irajanye n'ibivugwa muri kirya gitabo. Mbega urugendo twatanguye turiko turajana? Naho rero twazanye iryo higanwa twise inkingi y'imbonakazoza, kugira tutangure kurondera inkingi, abantu bumva ko ujya mugamba ari mwiza, ariko kandi tutagize uruhara kugira ngo duhaguruke dushigikire ujya mugambi, ujya mugambi ntiwoshoboka. Naho rero tuvuga tuti tugomba kuraba abantu bavuga bati ujya mugambi ni mwiza kandi turipfuza ko woba, kuko muvyibuke ivyanditswe biri mu bitabo ni vyinshi, mugabo bitigera bija mu ngiro mu gihe abantu batariko barabikingira, mu gihe abantu batabikorera akazi, bica biba indoto. Twebwe rero tugomba kubona birya bintu vyabaye bitakiri indoto, kuko ibihugu tubamo aho hanze turabona ingene vyateye imbere cyane. Naho rero tuvuga tuti 2040 tuhashitse, tukahashika kurya tuhavuga, igihugu cifashe. Byo ari ibintu byiza rwose, kandi tugize uruhara twese, nta myaka myinshi yohera. 2040 ntihorinda gushika tutarashika hajya hantu. Tugomba rero gutangura urwo rugamba rwo kwigisha ubwa mbere Abarundi bose, baba bari hanze no mu Burundi, akamaro kari muri bijya bintu by'inkingi z'imbona kazoza, kijya gitabo, babizirikane. Icya kabiri, babikorera akazi. Twifuza rero ko Abarundi bose baba inkingi z'imbona kazoza kugira ngo Uburundi bw'ejo dushaka duheze tubushike ko vuba bwangu. Aha rero ni uwo muganda diaspora tuzanye.